with the white shirt, and John Lian is wearing red. All right, thok cang, thok cang. All right, medium weight. Voi hnihnak a pai mi si. John Lian le Ngun Lin Uk. John Lian hi pawng 177 ring. Online in pay per view rak zotu hna zong nan karh thluahmah kan i lawm. Cawri lo mi um si ahcun pay per view rak cawri u ti u hi middleweight kan thok ka lawng suri heavyweight kan pathawng vawlei cungah kan lai pei thawng an i ton cah bak si. Pay per view cawk a phu hrimhrim rak caw dih u kong kha kan theih ter than ta hna. Hi bantuk bai bai kan hmanh kan tong ti kho lo men mi si. Kan pathawng ngai kum vui ahcun nupi zong nei kho men. Tukum hi an tha dih umnak an chuak kum zong si kho mi si. Alright, lak cang lai. Angkara Mulinuk. Oh. John Lian. John Lian. Oh, oh. John Lian. John Lian. Oh, oh. Mah kha kha aa dawh tuk nain a ri leng si caah. Bantuk an cawk an phet ahkhin cun khat lei ah cun lak har. An i paih karah live a thlahmi kan sual te maw tu hi? Bia te ra bia te ra bia ra live thlahmi kan sual maw? A poi a poi zaangfah tein live rak kan thlah piak hlah mu. Pei tlang tlang nih rel lo te. Nan live a thlahmi kan um sual si zaangfah tein na kan thlah piak lai lo tiah kan in nawl ṭhan hna. It's not okay. As this is a very special moment for WPC and the Chili. All right, 30 seconds left. This is what we call a chest to chest. Tei lo si, rel lo veve si. Alright, minute 2 lawng an nei. Tlangkawm kha 2 lawng si lai. An tei lo si ahcun referee le line referee pawl nih an zoh lai. Point an pek hna lai. Cu ning cun teitu puan si te lai. In this round, if there is no definite winner, then the refs will decide who's the winner based on their techniques. Ke takong pir lo ding thok han ahcun. Alright.